ILTN. Mr. Smart Production. Wezwakala ngombululugogo, sizwa kuthiwa mzulu othandana lolika. Sesithi sefuna ukundithabela, mina ngahle ngambiza, ngamtshela ukuthi zona gogo, umzukulu wakho kudala wanyala nxa kusenza kuma ukhuluma ngaye, ngoba wayekule inhliziyo yami. Wahle wathi kade umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Ngahle ngamtshela ukuthi yabona gogo, umzukulu wakho mbone ngani uledzungu, ngoba wanyala wasesiyathandana lamakorokoza. Umzukulu wakho akabazi abantu abale-future, engabona ikorokotsa lizithwalele umkude, sehle sebone ngathi walile future. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Wezwakala ngombululu ugogo, sizwa kuthiwa mzukulu othandana lolika. Sesithi sefuna ukundithabela, mina ngahle ngamisa, ngamtshela ukuthi zona gogo, umzukulu wakho kudala wanyala nxa kusenza kuma ukhuluma ngaye, ngoba wayebula inhliziyo yami. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Ngahle ngamtshela ukuthi yabona gogo, umzukulu wakho mbone ngani uledzungu, ngoba wanyala wasesiyathandana lamakorokoza. Umzukulu wakho akabazi abantu abale-future, engabona ikorokotsa lizithwalele umkude, sehle sebone ngathi walile future. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi. Wahle wathi kanti umzukulu wami laye wadalwa kanjani? Ugogo waqalisa ukukhala eqonde zokuthi ayi.